Dipilih, Pak, dipilih, dipilih. Halal, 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 halal. Lima potong 10.000. Nah, ini kemeja, Pak. Dan yang cocok itu, Bang. Hah? Kalau ini samo bae. Samo bae. Amen tau jualan sepi model mak ini, lemak aku balik ke Arab sano. Banyak, apalagi nak musim haji ni, jual kurma. Oh, ya lah kepanasnyo. Dipilih, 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 dipilih. Dipilih. Murah, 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 murah. Oi, Bi, Bi. Oh. Bener nian apo? Bejual limo 10.000 ni. Bener. Kita tidak ada bohong. Lima potong 10.000 ditanggung idak luntur. Kalu luntur kau, bejek-bejek kau. Kalu idak luntur, bapak yang kubejek, Pak. Kagek kau ngucak ke aku. Ah, dak katek-katek wong Arab dak pernah ngucak ke wong. Ditanggung idak luntur pulo. Halal, halal, dipilih, dipilih. Ya sudah, kalu mak itu aku milih. Pilih limo potong 10.000, Pak. Jadi kalu 10? 10 apo? 10 lembar. 10 lembar 20.000, Pak. Nah, ini nah, baju cocok untuk kau. Limo ikok 10.000. Warnonyo ngejeng nian ni. Ya cocok lah, kan badan kau agak-agak putih-putih. Cocok lah kalu make baju ini. Kalu badan kau item, kalu make baju kuning ini, pecak iwak lele beraes. Sikok jadi 2.000, eh? Berapo? 2.000. Oh, dak kalah, dak kalah aku. Hah? Lah, 10.000 limo. Dak pacak. Pokoknyo ngembek sikok tetep 10.000. Dak kalah, sudah balik ke. Eh. Ai, baju ke dak untung. Ya dah, sudah. Ya. Nah. Eh? Bungkus di mano? Beli sikok nak bungkus. Biasonyo aku beli pakai asoy-asoy kau ni. Tahu. Beli sikok nak berasan nian. Awas kau. Luntur sini lagi aku. Sudah, aku nak belai ke Arab. Aku lapor ke petugas kau. Eh, di Bahlul. Loh, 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 loh. Beberapo saat kemudian, Wak Dola sampe ke rumahnyo. Sudah tu, dio langsung nak buktike apo bener baju yang dibelinyo idak luntur. Cak mano kelanjutannyo? Payo peh, kito jingok lagi. Ai, kucuboke nian. Katonyo tadi dak luntur. Ah, kau. Jingok pun ni luntur dak. Kau. Masuk ke. Cuci. Nah, tu. Pecaknyo luntur nian. Baru sekali dikucek, lah kuning. Aku ditipu wong namonyo. Benarnyo luntur. Datang ini nian dio. Kau. Kau. Pes, pes kau. Kau. Tipu ini lagi. Marah aku. Belum tahu dengan Wak Dola. Buat aku magang nian. Kau gatal aku tu. Nah, lantak Wak Dola nak nyampiri pedagang baju tadi. Ai, caknyo bakal ado nak perang. Laju kela Wak Dola. Ujinyo dak luntur, ini luntur. Wak, oi Wak. Ngapo dak beli baju lagi? Halal, halal, lima potong 10.000. Nak marah aku ni. Sakit aku marah ni. Nak marahnyo. Eh, kau. Ungkap. Coba. Uji Wak dak luntur. Tengok baju Wak ni. Aku tadi ke sini beli baju. Jadi? Iyo luntur. Man. Nah, uji Wak dak luntur tulisannyo nah, ditanggung dak luntur. Ye? Artinyo? Nah, jingok. Mano luntur, eh? Nah, luntur. Nah, eh? Pas ku cuci sekali, luntur. Nah, yo. Kalu kau sengajo basuh dengan banyu kuning. Nah, uji Wak dak luntur tulisannyo nah, ditanggung dak luntur. Nah, ente maconyo dari mano? Anak-anak nanyo. Dari sini. Coba baca. Ditanggung tidak luntur. Ente bahlul. Ente orang Indonesia, baca dari kiri ke kanan. Anak orang Arab baca dari kanan ke kiri. Luntur tidak ditanggung. Ente bahlul.